Kadokave Karbi Anglong solangdo, solangdo arat Karbi an aphanta neli kardom nangpajir-iklo. Pini apor neli Karbi Anglong homoisa aphan neli si ning ke-oi, ning kedo, kachijinso alam neli ning aklong pen nangtum kadokave solangdo Karbi arat aphan neli nangthanji pulo. Kechengsi ke lapu henlo, ilitum Karbi Anglong ahoi alam. Arnivang arjulongpo Nagaland ahoi nathuta Karbi Anglong ke Nagaland nangparlo tang. Penap de alam chethanlepo, pu Golaghat ahoi ke Karbi Anglong nangparlo tang. Penap de si alam thanpo Karbi Anglong ke Nagaon ahoi, Nagaon asor nangparlo tang. Penap de alam arjulonglepo, Meghalaya asor ke Karbi Anglong nangparlo tang. Lapuson alam si, ha, neli bihek tihek penta lapuson alam si arjulongbom. Karbi Anglong abang nangparlo alam kai sita itum arjulong. Lasi neli ning dukpik laso alam abangke. Ako neli chetherakpik. Ilitum ahut pen ahut, Nagaon dampo, Golaghat dampo, hadak abang paper langpo, pini ke Karbi Anglong, Nagaon asor parlo tang ho. Pini ke Meghalaya asor, Karbi Anglong parlo tang ho. Laso alam, ili ingnu ingnu keningje, chetherakpik laso alam abangke. Neli dothe kedalo, chetherak ong, neli Karbi puji puset, nelitum lasonlo ma pu neli chetherakpik. Kopi athesi Karbi Anglong bang akhei atum nangparlo ver ma? Lake bang Ahom atum asar lamthe pu asonsi, bor dile sol pai. Angrop de kelong apotsi lapuson nangparlo bomlo. Karbi Anglong parlo det sita latum than nangpu thekthe, CM ta nangpu thekthe, MLA ta nangpu thekthe pusi bang lasonsi angrop nangkelongsi parlo bom. Lapen alam ke ahok. Itum Karbi Anglong CM atum ke ahoi alam pulote amek jangklip. Kachini asonsi ason bhaona kuri rong. Lasi lang na ete Karbi Anglong aphrang ateng pute itum thepik sita nong kavedetlo. Lapusi neli labangso alam abangke Karbi Anglong abang nangparlo abang neli asap o neli therakpik neli ke. Ako isi alam chethan thunang, Karbi Anglong ahoi kedo atum. Ahoi kedo atum ke piloma, alangtum emethang Karbi Anglong kevangji aphan atovar ave. Biman bojar baru an sita ha bang jaka saite. Hadak don thom pi, don throk pi, don pum. Kai sita chikom rom atum ke. Chelang damte chingjisu me lahai Karbi atum ke. Neli jongsi CM long, ma neli MLA long pute la ahoi do atum an aphan ke neli sakuri ta piji. Longle ta pi-etji, longle patta ta pi-etji. Lapen ke hai sol nathu, agriculture nathu pen kadokave che ke-e, ko theso ke-e, lahai neli pedo si aning pachithi thipji. Neli jongsi arleng theman lote, ne lapuson klemji pu neli kaita ning do, ta neli mangchot. Ako kethom abang langdam thulonang, itum Karbi Anglong dak dodet pen. Kai sita itum Karbi atum ke ereng eso nang. Pini amuka ke Miya atum theng ra tangho. Pini ke Bengali atum theng ra tangho. Lapusonsi itum kai sita itum kacharjulong nang. Chetherak meme itum Karbi Anglong ke. Pi apotsi itum ke Karbi atum ke khei kangthim edet do, ana monit population ong ta, pi apotsi bang adeng arideng sover nang ma, reng sover nanglang ma. Lata itum chetherak me. Chetherak the itum chetherak re, sita lahai Karbi akhei kachinghon do an aphan ke chingjisu meme, ta chetherak meme. Lapuson le. Lasi lapuson abang ke kopi apotsi kemandet ma? Pi apotsi itum Karbi atum ke eman avedet ma? Bang elang rok ma? Lahai alam ketarlip ke langdam-et lote political atum chokche. Political apower atum alang kopiloma. Political atum ne khei reng nangji, ne so, ba ne khei ne dat reng nangji. Puson aning avedet apotsi lapuson itum man nangkoklo. Lasi itum political abang itum weak pik Karbi Anglong ke. Itum ke ya itum political abang weak pik pusi itum ke lapusonsi itum keman nanglo. Lasi political ahin ke kopiloma, itum political ahin ke-ot vek nangji ke itum Karbi Anglong ke Hemprek lapen Sixth Schedule. Laso hini alongsi itum ot thip lote itum Karbi atum ke rengdok rengneji pen bang ta ereng echokche, e-under si itum doji. Seta non ke Karbi Anglong ke labangso Hemprek vanthekdet apot lapen Sixth Schedule avedet apotsi itum lapuson Karbi atum ke kai seta kephere nang. Ke kaita chikop jop itum dun nangkok. Lasi Hemprek kehang alam itum alam chethan dam nang. Dak son thom alam do, isi abang ke public ba rat atum. Hini abang ke Karbi Anglong political atum, CM, EM, MLA, MP, latum ti isi lo. Ako isi abang ke ha parliament along. Lason thom abostu komatlo chokche pulote neli ahin inutvet kemathade abang ke Karbi Anglong a-political atum si chokche. Latum si kehang thekthe apot. Hemprek ta latum si kehang thekthe apot. Non ateng ke Hemprek Karbi Anglong People's Hemprek van thedetlo puke parliament asor aphan ta itum adai pino. Rat aphan ta adai pino. Itum adai pi ke lap Karbi Anglong political atum si kechokche, lasi itum Hemprek van thekthedetlo. Eson alam langdam nang, aphrang ASDC ahut. ASDC ahut ke alangli neli matha ateng ke mepiklo, itum Karbi atum ta rengdok rengnelo. Lasi Jayanta Rongpi abang ke nephan vote nangpahainon, MP nangpahainon pu itum pahaidundet pen hadak Karbi Anglong Hemprek ahang alangli hanglo. Ahir tangranglo, kadokave ta Jayanta Rongpi ke thekse reset pusi parliament kadokave MP anta alangphan roholo. Lapen itum ta ningje thedunlo. Seta aphi abang ke peloma 30 department, four pillar nangpimat itum pangsamri. Lapen ke Noro Singho adin ta itum aphan Congress nang-homorthon dunnon pulo. Alangli ke kopiloma poisa hangro amat ingsamri. Ingsamri pen anke dak abang ke Karbi Anglong ke ASDC P, ASDC U, ML nangklanglo anke. Nangklangdet pen ke ML nangklanglo. Lahai kechokche pu sara atum ke alangliphan peremdetlo. Peremdet pen aphi election ahut arong arong canvass dam ke Jayanta Rongpi ke hala parliament along Hemprek hang a-video si along along pon. Jo, komat langtha jo. Itum kachito, Jayanta Rongpi te Hemprek hang. He, tang dak thekpik so monit ke. Alangli thekpik, parliament ta pherere chedan haidetji. Aphan la vote pinang pusi itum aphan video pen paklang. Laso abang ke alangli ke MP kerem-etlo. Non itum aphan nangpusulai abang ke video pen nangpaklangthu. Lapusonsi itum theklonglo. Lapen Congress ahut ta Biren Singh Engti ke akai arjong abang ta parliament along Hemprek hang pu neli arjulongle pinlang. Kanchas Dekom atum Delhi along Jantar Mantar tangho, Ramlila Maidan tangho, hadak dharna dopo, hala ahut kedunverlo. Ha election hang nanghaipo. Itum Biren Singh Engti Hemprek hang ke hanglo ma? Hanglo. Hala dharna along ta bang kaita dover ke. Phoktin ta alangli dover ke. Pusi arong arong lapusonsi ke canvass dam. Ako non BJP atum ta ephong abang, Amarsing Tisso abang, Hemprek alam ningjelo. Hemprek alam ningjedet pen pini arni ta ingsamri. Ako MLA atum ta ephong dak Assam along, dak ta titi ningje do. Lasi lahai alam keningje ke non election nanglepo, election ahut lahai program keponji aphan chot. Lahai kethanji aphan chot si alangtum khang chot. Seta longvek nangji pu abang ke itum atma, alam avelo. Lasi non political atum ningjelo, itum Karbi Anglong ke pining pen aningkan 70 chok-etlo. Pini arni anta itum ke Hemprek longlelang pusi non ke alangtum ningje. Lasi mantum jong neli thanlo hala isi atomo pen inut sikari le tovar jai hilik pejang ru amat aphi meeting do amat chechak ke song thaksi non ta political atum ke laso alam chechakche. Non political atum pelo ningje ke nang itum rat atum Hemprek hang ke ining isivet nangji. Political chipu nangne, dhorom chipu nangne, kadokave chingri pen nangji, ining isivet nangji pusi non ke ako nangningje thu. Ako isi alam ningje thulo, Sixth Schedule dokok pusi itum ke Hemprek longledetlo pu ta ako non itum aphan ke nangningje thu. Ako isi abang ningje thulo, itum Hemprek alongle ke JACAS pavedet apot, JACAS itum dothip asonte itum Hemprek longloji. Lasi JACAS aphan ta kechokche ke J I Kathar aphansi koilo, la J I Kathar lo, JACAS ke pavir abang lo, nangpajir abang lo pusi rat atum, monit atum ke J I Kathar aphansi akoi pilo. Seta Karbi Anglong Hemprek kehang ke itum song pen kali, song pen hangji, itum nangchingkipiji. Seta mo pajut ke MP aphan arjuji. Nangtum Karbi Anglong Hemprek kehang ason ma arjuji. MLA aphan ta arjuji. Nangtum Karbi Anglong Hemprek kehang ason ma arjuji. CM aphan ta arjuji. Halaso abang ke CM, EM atum, MLA atum ke netum ke nangli puthebi. Netum atum ke government pen nemok kachetang apot, lapen National Party apot alangtum ke alpha link ke atum kroidetji. Lapusonsi non itum aphan ke rat atum nangpachobei verlo. Lasi itum Hemprek hang ke non amat ke itum APHLC si itum hangbomlo. Netum ke me hingno ta netum lasi dothipji. Lapen halahai atum abang ke bang tharve kethor kejor ason thaksi itum non ke bang hudun nangne. Lasi non longji, longle seta itum Karbi Anglong ke APHLC pen anpar ke itum athai avelo. Itum APHLC Hemprek longvekji pu aphan kali, seta itum non aphongphong abang ke asat lang sena. APHLC atum Hemprek hang nangpo nangputanglo. Pu hang thekne, hang thekthe ne, non aphong ke itum asat lang sena. Lapensi nonsi APHLC si Hemprek hangsi longledet le pute, neli ke pilma buru akur chitokdet mithumu, soiki akur chitokdet mithumu. Lasi lapu-an lo nangkai. Lasi non kai arni ke itum Hemprek kehang hak, non election ahut si nangtum Hemprek ke nanghang prailo. Non ke itum pini arni ke APHLC haitanglo, haipo pu chinisi lahai alam ke nangpengkhan chot. Lasi lahai abang ke itum aphan nangpengdar nanglo. Lasi pini neli nangtum non neli ning hang ateng, ma neli matha ateng ke neli ansi pi dala, kardom.